üks väikene kakukene, ta veeres jänese juurde ja siis ta veeres edasi hundi juurde ja ütles, no tere hommikus. Ja siis ta veeres karu juurde ja siis rebase juurde. Nüüd läks. Elas kord üks väikene kakukene, ta veeres jänese juurde ja siis ta veeres edasi hundi juurde ja ütles, no tere hommikus. Ja siis ta veeres karu juurde ja siis rebase juurde. Nüüd läks. Elas kord üks väikene kakukene, ta veeres jänese juurde ja siis ta veeres edasi hundi juurde ja ütles, no tere hommikus. Ja siis ta veeres karu juurde ja siis rebase juurde. Läks. Elas kord üks väikene kakukene, ta veeres jänese juurde ja siis ta veeres edasi hundi juurde ja ütles, no tere hommikus. Ja siis ta veeres karu juurde ja siis rebase juurde.